Kiambo tekeno kwa ina onto no kango wa Kongo jantote. Mono wa mwane no, mono wa nlekeno, mono wa kondeno. Mono wa ntekoloeno, mbokelelo mnazi na dia, madi ya masamba manga singenina. Imono kikilondo ayu, ya isa tumbulu ila mundinga ya kikongo. Kiaku, kiangani, kiaku mbuta kinambudi mbuta. Ngizi didiaka, mwamundi ingeto kaka ya kikongo. Idinavo, lukayana nga lutula ngen lembo lusone kanga. Pasivo, esa lukieto kiendo kuntuala. Ediambu ngizivo velo uno. Ediambu dita didivo. Onkento waiza yowana ni kuna longo. Ovo onkento wa utakala. Wau obaki di oyaka adiang kaka. Banchiki denjo lao. Omwana yani mmosi onkento kauta. Kekunziti sangako. Mwana ni kauta kanchiki ziti sangango diko. Wao mwana ndo ayuna ngawei. Olenda vonde solongo luangwandi vo awei emoko na kina. Tata dimosi unavo wauta kwa nimpekala. Wakala kwa nikala yonkento anindu na wantete kancho mambu kaka unamekadila nga makota kwa nimfuanchi. Kabawiza na kwa uko bavambana. Kancho wano babana kauta kuna konkento antete. Wano babana bakola kwa ukala koncho muntu. Ukudiva vila kwa ubamana sompa kwa. Wizibaka onkento wankaka wanzole. Onkento ndo ena wanzole kai kabaka. Wautampekala kena. Wana tatu kauta. Wau. Muna wana ni antatu kauta, omwana nduna wavakati. Mwana nkento. Omwana ndo ayuna. Kebi mwana diakako. Unamvuya makumole yendambo. Makumole yendambo. Mamvuke na mao. Kancho mwana ndo ayuna. Ongudiani ungutidi. Kekunziti sangako. Ongudi yoke fovelaka kempile ya ina. Umwana kutu. Kemuena ngongudiani ngase mbandani. Kemuena ngongudiani ngase nkadia mpemba. Keziti sanga kikilu ngudiani ungutidiko. Uwawe. Lundoloka. Kiuku sakinoku wako. Kesaka na kutuko. Luta muna endosi ame. Matonti mamaza ina. Kugyola ntu kilikade kiukusa kingi. Nanga kutu. Oyao mianda mianjambi. Mizibula ngumuini oko kovo kiozi ovo. Unakaka kukadile ntangwa elu munanga bafue mabena. Kwa kunchi kikilo ya kwa kunchi ya Brazili. Nanga kabeta kutu yangale lako. Kadi kiukusa kita vange ya yelumbu. Katuka ngongwami. Kanchi. Ndoloka kamuna moko ketu. Omwana ankento ndiyo baso mpele. Omwana ni anzole ke giziti sanga ngudi andiko. Ubekalanga kwa ukantitu munanzo yosedi ansanti yongudi yempangizani. Kancho mwana ndo ayino luzitu kuna kwa ngudi nkatu. Wau osedi ansanti ovo yakala diangudi. Engindu wau tokana zitatokana. Ngawei, ulongo lolo, kafuanda kaka yonkentwani, yovo, awei, kayambula kwa yonkento ndio kadi, omwana, keziti sangangudiani, ko mono se dansanti, mono keziti se, ikiuvo kyo wao, engudio yo wao, uweka fete vanga, yomwana ni, kadi omwana nimpe, Kenen diaka mwana se diako vo vingila ntete kakola kaluaka mnamvua 18. Pasivo luya lozeka la vose mbuta kena. Wayani kutu 18 waluta ngadi wavyoka ngadi okolo. Kumakumole endambu kena. Kancho luzi tumunangwani nkatu. Wawosedi ansanti mpe unaketa mwena kakafo. Onkazani munankatu kwanzo levulwa kaka kwa mwana. Keta koondwa kaka luketa vanwa kaka luzitu kukuna kwa mwana. Wayani mpe uta mmonavo.
omwana ndio yo wawo ngudi anu nguti diwo bekwendelanga wawo mono wawo osedian santi awe mikadile ya kala kakayunkento ndio yo yovo yavango we wawo yeno wantu lukundandango masemame ngudi zame andumba ematoko lusone kantete munadiambo ndio wawo ongudio ndio yo nkikafete vanga na mwana ndio yo kadi mwana ndio yo kizeko keti etomfi tontu ketutoma kalanga vana fulu kina kilendi kalako ngatu kundambo fiotibina kadi omuntu kakalavo yakala kakalankento omuntu vo utidike kavolele sumuko wawu ongudimpe vo yakala diani zolana bezolananga kalendisa fukisa mpeka kanzolani kompile ya ina vo kiesi kiantimani kienda kakempile ya ina diamu yani wavule sumu wa utomwana mwana kekonziti sanga kadi unabevovanga vo mwana tugutanga ketugutanga ntimako udisonge levo omwana ugutukwanga kanchefu ya mwana tomba tozaila kwetu mwana ndio yombazi vokolele weki kituka tauzan kakangudi anga nikikilu lemba mi kanchokuza guto mwana kina kesansu ka mwana ndio ayona utakudi yuvula kikilunga nkadi zampemba za onto na zakandadia memunanitwa mwana ndio de mubene we mfete vanga wawo yeno lukunda andanga lusone kantete ngudi yoyo weke fete vanga kadi enzolani wana kufua ita kwenda aweke fete vanga luvova ntete luvova lusoneka yeno kinavoke luzolanga sonekako kelutulanga mpelemboko kelukaya nangampeko keluvanga kaka diamvimba kantito wa wilulombele lusoneka engindu zeno munangudie yoyo muna mwana nikekunzitisa ngako olongo lwani selufwa awe ikafete vanga tondele luto masala yoyo